Yes. Yo, yuh see, thing is, di whole place a organic one time, nobody. Yuh see? Oh, di place. Yeah, we have organic. Yeah. Yuh have to mek Terry come pay, 'cause never dem, never dem. No, 'cause memba, di donor deh pay already, pay Terry fi do it. Yuh know, pay, pay him can fit in, 'cause dem man, dem bump dem, dem seh dem a come get it one time, all di stanchion and stuff. Yeah, one time. So I go do it one time, and my sister fix fi her side, so we fix it. Okay. We nah bother put no more tile. Tile, we go put it on. We nah tile it out. Yeah. See di next room start show coat. A di show coat pon di wall, so yuh look like a paint and paint, though. Be. So it's a copy put up another wall. Yeah, this. Yeah, well, this never there. Yeah, this never there when we come in di yard fi true. I see di house, yeah. So it's right inside di shower. Yeah, right. That's the one I got yesterday. Okay. Got the pipe done already, yeah. Oh. So di show coat do a great job. So di wall look here. Yeah, look like it paint already, though. Yeah, man. Move. Di white one, yuh know, right go over it. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day. Pas de soleil, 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 pas de soleil. Maybe this inna di barrel as well too. From Blessed Love. Blessed Love? Yeah. Big up yourself, you know, pure love. Yeah. Thank you very much. Sleep with pure love now. Yeah. Pure love. Buy something, I feel something you need a little one and show it though. No, man picked up some of the design. And look, this can fit meditate. Insert something like Yeah. This can fit meditate. Thumper. Ah, go on. This can fit me. No, no. A Shelly one. Yeah, mi know a Shelly. Yeah. Here. This can fit meditate though. This can fit meditate. Yeah, man, I love that as well. Yeah, I bring this to meditate. This can fit him. Come for me a jelly now. This in it. This is it. One working glass. Yeah, man, that can fit meditate. That's the one in the Hey, put this in the car, 'cause meditate, I get this. Right in there. Yes. Yo, yuh see, thing is, di whole place, we a gang it one time, nobody. Yuh see? Oh, di place. Yeah, we a gang it. Yeah. We have to mek Terry come paint, 'cause nephew dem a, nephew dem a. No, 'cause memba, di donor deh pay already, pay Terry fi do it. Yuh know, him good, man. Him can fit in, 'cause dem man, dem bump dem and everything. Dem seh dem a come gang it one time, all di stanchion and stuff. Yeah, one time. So I go do it one time, and mi sister fix fi her side, so we a fix it. So okay. We nah bother put no more tile. Tile we a go put in there. But nuh tile it out. Yeah. So we a give her a new look. Yeah. What yuh seh bout dat? Yes, sir, Miss, that's a new look. Yeah, she that, nowadays she a try fi catch a flu, but she overcome it, yuh see, 'cause yeah, road and hear wah a gwaan. Jah Jah. Yeah. And then she overcome it. Yeah. I will give thanks. Yeah, man. Always a eat, yeah. So at least now dat in progress, so we know seh everybody a gang it one time. Yeah, we a go gang it one time and just do it, use one stone and lick every bird. Alright. Make sure set a date fi it start, yuh see. Yeah, yeah. I will give thanks. Yeah. But first and foremost, Miss Dasa, Happy New Year. Same to you. Happy New Year, yuh know. Yeah. 'Cause we never see yuh from last year, mi nuh see yuh, and now we inna a new year. So we tell yuh seh Happy New Year. Yuh know, how di New Year breeze smell, how it feel? Give thanks for the new year. Yeah. The new year breeze different. Than di old year. It mek mi feel a way different. Yeah. Like di vibes all a come. Alright. So this year a di stronger year for yuh then? To mi, it coming like a this year mi a go walk. Yeah. Of course. No, but yuh voice sound strong fi true. Fi true. God a go work for mi this year. Yeah, a voice sound strong fi true. But it can be, yuh know, 'cause from yuh have dat belief. Nothing impossible. That is it. Nothing is impossible. And yuh see di flu try fi tek yuh over and weh yuh do, yuh overcome it. Lick it weh. Lick it weh. And a lot of people did catch it too, yuh know. And mi try box, but mi haffi a fight with it from left to right and lick dem all. Don't forget mi dat, man. Yo, yuh catch it too. A whole heap a people catch a flu, Miss Dasa, and yuh lick it weh like nothing. Yeah. Yuh know? So dat mean seh yuh immune system is great. Yeah, dem carry her down a public, dem, and she haffi tell di doctor seh, "Yo, go and go mi yard, yuh know." Good. Yeah, good. Yuh know what I mean? I'm a lie. Yeah. Oh, dem did wash her hair. Oh. But dat, normally when her hair pull out, dem haffi wash it same time fi just mek it breeze out. Breeze out. Or should dem wash di hair? Oh, it never dry properly. Get di sneezing. Yeah. But dat show yuh a good example, seh her immune system is good, same way. So same way. She fight it off. 'Cause normally when yuh inna age and yuh get flu, yuh know, it hold yuh down, yuh know. Yeah. Fi a good while, yuh know. See, mi call yuh da show, but mi deh outside a Santo. So like yuh still a celebrate. Yeah, no, yeah, I tell yuh seh a di old gears mi did have on this morning, yuh know, go tek it off, 'cause through Christy gone. Yeah, yeah. Just put on di newer kit. Alright, dem celebrate. So, we have something here for yuh, Miss Dasa. Yeah, Ali. Yeah. So something here from Blessed Love, yuh know, Blessed Love a buy di zinc and all dem things. Yeah, Blessed Love again. Blessed Love again, yuh know. Yeah. Name written pon dem, Miss Dasa. Mama Dasa. And everything. Everything dem a from Blessed Love. So mi a seh, yuh goodies, good smell. Blessed Love. Many thanks, yuh know. See mi a seh, and Blessed Love. Mi and mi bredda, mi nephew, mi niece dem, mi have around 24 nephew. Jeez. So we a go gang di house up and sort it out fi her one day. One day. So we plan a date fi do it. So we a go deh down here, food a go cook and everybody. And all a vibes. Hopefully unu pop on and so a go show mi. Bare family. So just show mi dat, see di day when yuh do it, just show mi. Yeah, bare family a go do di thing, yuh see. Yeah, be upon a Saturday we a go do it. Yeah. So, Blessed Love. So feel like comfort. Yeah. Comfort. Duvet. Blessed Love. Yeah, no bad, enough love, yuh know. Blessed Love. Tell her. Blessed Love. Many thanks for all that you have done. And may the good Lord keep on guide and provide for you. Yeah. And may your food basket never empty. May dem never empty. And him also seh Happy New Year as well too. Marcia. No, mi a seh Blessed Love him seh. Oh, Marcia. Oh, she's so fi tell yuh Happy New Year. So Happy New Year to dem, the extended family too. Yuh see mi? Yeah. Yeah. And your Pablo. Happy New Year. Yeah. To enjoy yourself. Also Pablo. Yes. Love him like that, though. Long fi see yuh, Pablo. Long fi see yuh. Yeah. Pablo seh soon see him, yuh know, 'cause him kinda tek care of some work. Dem a put in, yuh know, 'cause di season kinda caught up on him. Yeah. Yuh know, so we give thanks to him, yeah. So hopefully him seh we definitely see him very soon. Once him kinda get off some of di work weh him a go through. Yuh know, so as what mi seh, we a go gang di ting and do di ting right, because each one a watch one who can do this, who can do that. So we a go pull together and make it work. And make it work, yuh see? Yeah, so real good. If she a di boss, yuh know, she a go sit down outside and seh, "Oh, yuh do that and yuh go this and yuh go this." Yuh see? And definitely will work. Yeah, man, 'cause as mi tell yuh seh, a 24 nephew, yuh know. Oh, mi don't count dem yet, yuh know, mi nuh count mi grandnephew dem, yuh know. 24 nephew. Yuh see, mi count, so we have more, so we a go gang it and make it work. A big family, man. Yeah, so extended family, big up unu self. Yeah, man. So unu make it possible. Yuh see mi a seh, and Happy New Year again. Thanks for what unu do for mi mother. If we can do more, we will do more, and we will do more. Yeah. Yuh see mi a seh, and she seh she love unu, don't it? Yeah. All right. All right, and may unu food basket never empty. Kino, good work him a do, set speed, it never stop. Never stop. See, it don't stop. Only weather, nuh change. Just di weather change. Just di weather. And we change we clothes sometime. Yeah. Yuh see? Yuh see mi a seh? A years we a do it now, yuh know. And still a continue same, man. So, Miss Dasa? Anytime mi come round her, she haffi laugh, yuh know. Yeah. And mi a di joy, man, yuh know, yuh see. Every time mi come round, mi a one a your favorite son. Yeah, man. Miss Dasa, tek care, yeah? Yeah. Yeah, man. Happy New Year. She always a eat, yuh know. Dat a one ting wid her, yuh know. Ever eat. Yuh see, she sick and she just constantly a eat, non-stop. Every time we come round here, she a eat. Non-stop. Ever eat, and that's good. A crispy chicken a eat, yuh know, so who get chicken? Yeah. See there. Yuh a go eat something likkle more again before yuh go lie down. Oh. Right round di clock yuh a eat it. Tomorrow morning yuh haffi go come up di road. So dem tek her out pon Saturday, she go out pon her, get fresh air. Get some fresh air. Carry her back down. More time she nuh waan come back down. She just stay up there and sleep inna any one a di house dem. Okay. See, so big up to di extended family weh mek it possible, yuh see. Yeah, man. And may unu food basket never empty, yuh see, Pablo. Big up. Whole crew. Alright. Alright, then, Miss Dasa. Yeah. Later. Yeah. Well, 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 this is how di wall look after this room has finished show coat. You can see the difference, you know. This side is not so bad, so this side is alright to see, but over here you can see the show coat look like a paint. Yeah, so you can see the lads dem do a wonderful job show coating this wall. And you can see, you know, so it well patch out and everything smooth out. And you know, so it's ready to paint. So we just get another show coat. And the white one now will be the finishing one. We rub over it, make it more smoother. So this room now, we go have a show coat now. This one. We go show coat this room now. Yeah, you can see Mother Teresa go and clean it up. So we go show coat this one. next. But these ones alright. And you can see this one as well too. Very sure coat. Smooth. So yeah, so guys, we're just trying to finish up and do as much work we can with what we have and what we can do. You know, so we just try sure coat and smooth out the room so it can get prepared for painting. You know, and then after we're gonna do the flooring, you know, we're gonna use the red oak. But you have a different color oak where you can use on the ground to smooth it out, you know. I wanna tile this area, the entrance coming in, and the bathroom, and the rooms dem will be red oak. You know, room will be red oak, same way. So we want tile the entrance, which is here, kitchen sink, you know, coming in, and the bathroom. So that tiles to get that done, you know, because as you can see, we're not far off. Well, basically, we're at the finishing point, you know. We got the rough part, we try to get now. So this is all smooth and nice now, you know, outside, as you can see, it's all ready for paint and everything. So that's where we're at. You know, so what's left to do is just minor clear away, you know, clear all these rubbish and everything, you know. Put up couple blocks here fi get a little shaded walking and everything. So that's basically where we are at the minute, you know, basically we're finishing. So as you know, say let's put hands and heart together, you know, beat the time. And we cannot rush the energy and rush the time, you know, and time is what we're working with. Yeah, yeah, so time is what we're working with, and this is the time that we have. You know, we have to appreciate whatever we can get done, you know. Nothing is perfect. Yeah, so this is the time that we're working with. So we give thanks and give thanks to the Almighty, because as you understand, like our extended family. And we appreciate what our family has been doing so far, and this is where we reach so far. So without the help of the Almighty and the extended family, you know, and also the members dem of the Dream Team, we wouldn't at this point now where we almost can say we're finished, you know. So we thank you so much, you know, for the effort, each and every one that make it work. You know, once I'm here, you know, so we just want to get this across the finishing line, but we're not forcing the time if it's not there, it's not the time. You know, so we're taking our time and doing what we can get done, you know, 'cause mi seh this is a marathon, you know, it's a journey, it's well long, you know, nothing is a quick fix, you know, and as I say, I am fit and I'm ready, you know, 'cause I'm serving my purpose, you know, it's not every road is gonna be smooth, you're gonna have ups and you're gonna have downs, you know, and I really accept that, you know, so I try not to make anything bother me anymore in my life, you know, so I just try to do the right thing, you know, because the Almighty never sleeps, you know, and you extended family always watching, you never sleeps, you know, so you always see what's going on. So this is where we at, you know, trying to reach that finishing line, you know, I know it's tough here and tough there, you know, so accept anything that we can get towards it, because, you know, nothing is smooth. So this is what we're trying to complete, you know, together. We're gonna make it happen. We're gonna make it work. So today the main focus is to sure coat the next room. You know, and we have the prefect there so far. And we have Mighty Joe Young there and Mother Teresa. They are going to sweep out the room. So rest of the member dem nuh roll in as yet. Who's gonna roll in? So we are starting with what we have now. This is where we're starting with what we got. So as you know, so we give thanks to our extended family. The mixing heroes, the mixing. So we have Hero just roll in. G's just roll in. Jesus Christ. Team Dream. Jesus Christ. The G's just roll in. And I'm gonna set up the people that want, let me see if like Mighty Joe want mix up the sure coat, sure patch. Go and patch out the hook of the, hey, in here full of holes. So many holes in here. Like, millions of holes. So the sure coat do a great job. So the wall look here. It look like it paint already, though. Yeah, man. Smooth. white one, yuh know, we like go over it. Rub down and smooth it down even more. So, yuh know, when di paint go on it, no problem. This is the big one now. Big mic, big AK-47. Yes! Yeah, man, down on the other side. Yeah, man. So, no, mi a use the red one, yuh know. Scrape dem off. Dem rough part. You're gonna push. Huh? You're gonna push. Fi. So it's a top he put up another wall. Yeah, this. Yeah, oh, dem put up this, this never deh. Yeah, this never deh when we come in the yard fi true. That's the house, yeah. So it's right inside the shower. Yeah, right. That's the one leak out here, so, yeah. Okay. 'Cause the pipe done already, you know. Oh. So you dig out that piece of column, yeah, dig a piece of, run the pipe long, so. Run piece of pipe like this. And just want put this there, you see, there. Put it on this, yeah. Okay, so Tall P deh run here and do him work secretly. Yeah. And seh no people, Tall P always deh a do him work secretly same way. Oh, I want Jesus, man. Circle, mi come circle him, you know, people, yeah, just come screech up, you know, and seh, "Yo, Tall P." Mi realize that Tall P have wall put up, never know seh the wall put up. Oh, yeah, yeah, Christmas we put it up, yeah. Inna Christmas deh? Yeah. Okay. Yeah. See deh, so Tall P a try sort out the bathroom now. Yeah. Big off here, so. Yes, Tall P, we like the look. We like the look already. Slowly but surely, you're getting there. Yeah, yeah, G, you know. You know, slowly but surely. Definitely, yeah, yeah. Tall P is getting there, right? But remember, you know, so I go on, Tall P surprise me. Let me see. Tall P, weh yuh sew, you know, so? Callaloo? I see dem get, you know. Yeah, mi sew dem. Yes. And some carrot. Oh, the seed we get from over so? Yeah, some carrot and beetroot. Oh. Cabbage. But what dem never country, the rain mash dem up. Oh. So mi move and put round so. Yeah. Yeah. For the rain. Round so, you want to see cane, dada. Pure cane round so. Yeah, man, look round so, dada, man. You see cane like a country, dada. Dem cane there so. Oh. Eh? Oh. Oh, it's a Tall P garden. Tall P farming round here so. And a bigger farming him a go on with down to down a whole over here now. Chop down here so. More farming pon farming. Understand what I mean? Yeah. Put wall here so. But mi nah put no window here so. So we a put here so, Tall P? Like we a extra room here so. Extra room. Cut. Oh. Cut and no extra room. So yeah. I move this and put up some block here so. Okay. Yeah, and put a back door there so. And put a back door here so. Yeah, like, you can run in the garden, you see me there? Okay. But mi nah put a window there so. No. So just move here so. Yeah. And put concrete. So people, Tall P always full of surprises, you know. You see, Tall P always full of surprises, you know. So that mi realize that Tall P a do him thing. Tall P nuh really sit around and wait. Tall P just work it weh him have. Yeah, just work. And weh him got, you know. So and that is, yeah. You see me? And the Tall P is a man who must inspire a lot of people to realize a man weh try nuh make nothing be him disadvantage, him make it be him advantage, you know. And try to make use of it. You have to do it and do it. That is the art of a dream team man, you know. Yeah, you have to do it. That is the art. So, yeah. Right, this look like a definite like a bathroom, Tall P. Well, right there so. Yeah, it definitely look like a bathroom for it. Yeah, man. This was the problem, 'cause this mi want make sure put up the sewer go on, yeah, you know? Yeah. You see? Man, wall straight. Yeah, man, mi friend own it up, dada. Yeah, want tell yuh seh man love the program too, dada. Yeah, watch the program. Yeah, man give mi strength out of nothing, dada. Mi just cook food and eat and yeah, yeah. Yeah, man, we just do some work, dada. So now, the good weh yuh put out, the good always return. So Tall P, so yuh seh the donation yuh get what day? Yeah, man, the donation, man, get what day, man. Just buy some block, now buy some cement. Cement. And some sand. I pass some sand out there so. Yeah, yeah, yeah. My road and buy a yard and sand. See there. Some quarter wire. Yeah, yeah. Quarter wire, you know. 'Cause the plan is, you know, I guess I'm the one lick down. You see, lick down here so. Oh. Yeah, but show my friend our next work today. Yeah, yeah. So we just, you know, they make that stay for next year. Yeah, next time. Run up back a wall, 'cause the wall never stay so, you know. Oh, you say you take it down and put it back up? Yeah, block out the window, one window go more higher. Oh, yeah, yeah, makes sense. Yeah, makes sense. You see, now, just take my time, G, you know. Yes, I'm see it, man, I really give thanks, man. Yeah, look different, yeah, man. Yeah, look more space, yeah, yeah. Thing, you see, yeah. Yeah, move, you have to move, yeah. That is that. I will give thanks to the extended family for the donation the other day. As you can see, Tall P always putting it to use, and this is the use that Tall P put it to. You know, him run up a wall and buy some some cement, him buy some sand, yuh know, him buy some wires, so. Quarter wire. Quarter wire, so now him deh a go and mek ends meet, see him a try fi do weh him can do. Same. While yuh see him a try put out di effort fi help others. Others. Yuh know, and we give thanks to yuh friend who come give yuh a strength. Yeah, man. Yuh know, because as I said, di man love di program same way. Cool, man, yuh know. Thick man from our Buckers, dada. Yeah, yeah, man, I seh nothing about my friend, dada, man. So thick man like di good way yuh do, so him give back a good helping hand, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Nothing done before di time, and I must seh di Almighty never sleep. Yeah, man. Yuh know, and when a your time, a your time, nobody else, nobody watch di process. Yeah, and nobody watch yuh feel like, oh, dat tek long or anything. No. Do it, it will get there. Yeah. Once mi can buy a likkle mackerel and rice, yuh know, can mek sense talk bout shoes. Yeah, yeah. People dem done and send dem thing, yeah, likkle clothes, yeah. Yeah, yeah, yeah. Food, yuh see? Yeah, get likkle time, so. Yeah, yeah. Look weh we get, we can put it try put it to use, dada, yuh see? Try put it to use, dada, yuh see? And that's what I see you been doing, yuh know. Yeah, man. Blessings will flow. Feel likkle more ease now, G. Dat wall mek yuh feel likkle more ease. Put up, dada. Yeah. Yeah, this was. Dat was, so this wall is your turning point. Yeah, so from this now is no turning back. Yuh know, it's only going forward. So yuh see di way, yuh know, yuh definitely see di blueprint. Blueprint. How yuh want it to look and everything. How mi want it look, dada. Yes, and this is it. So yuh see, people, we have to give thanks and thank you so much, our extended family. Yuh know, yuh can mek an effort, can change a life in Trench Town, yuh know, and mi seh di program has been changing a lot of lives. Yuh know, it inspire a lot of people for di good that we're doing. Yeah, and mi always seh di good always return. Yeah. Yuh know, and as mi seh, di farming we a do, it's more blessings. Blessing, yeah. Yuh know? Right then, talk around a Dana here weh deh a go and show coat a room, yuh know? Yeah, man, so, go and show coat out di next room. So when yuh ready, yuh can roll in. 'Cause yuh know yuh have yuh hand tight, see, man. Yeah, man. Alright, brother. Yeah, man. Alright, see yuh, talk to yuh. Up to yuh, man. One T-shirt from online. Dream team, one team. Dream team, one team. Yeah. One seh dream team, one team. Dream team, one team. All a dem like, yuh know, it's a tight team. All a dem like. Yeah. Yeah, man. Some a dem, man. Dat is dat. Some a di icon shirt, dat, man. Yeah. With no face mask, yuh know, di face disappear, but yuh know di color remain. So far, so far, far di shirt dem, way round. Yeah. Yeah, G, come first. Yeah, man, G in at di front. Yeah, man. Front page, yuh know, and di hat deh deh. See it deh, mek it work round deh so. See it deh, man. Progress. Alright, pal. See di next room start show coat. A di show coat pon di wall, di room look like a paint up here, though. Big, big deh, boy. Supposed to. Yeah, then. I said this one. Yeah, come on, seh, over deh open. I mek more open to di next side. Rose. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.